Tsoom phooj ywg, peb los saib tij tus ntawm no haj yam zoo nraug thiab mas kub mas tus nyob tod coj tuaj sib khav ntawm qab vaj no. Kam nrau xwb, tab sis tus no tseem yuag dua tus tod lawm, tab sis tus no mas kub zoo tshaj tus tod ntau lawm. Kub ntse ntse, kub ntev ntev ib do txhais ub. Zoo nkauj kawg tsoom phooj ywg. Yog. Yim nyob qhov no, yim nruab pliag nyob qhov no. Plaub taub hau ntxhi ntxhi. Saib seb puas muaj yim, yim muag tsis muaj yom. Muaj yim ntsej nyob qhov no, yim hluas tswb nyob kiag ntawm no, qaij tsawv no na. Cov xub kawg, pub rog los mus ces peb caug no ces yeej nkag tshav ces yeej zoo nraug heev li tsoom phooj ywg. Tsuas los txog tseem ciaj ciaj. Caj pas no tseem tsis tau puv na, tab sis phaum zaub no nqis lawm. Tag phaum zaub no rau qab 30 no ces 30 no ces ntawm tshav ces yeej tau nrau cov nyuj loj xwb lawm. Nyuj kub zoo no lawm. Phooj ywg saib, yog koj yuav qhov twg los, los sab twg los? Dej ntsuab los. Tau ntev tsawv kub ntse ntse yiag no. Nyuj txheeb txheeb, liab txheeb txheeb. Cov xub kawg thiab tab sis tseem tsis tau puv zoo na yom. Tseem yuag yuag xwb yam hais xwb. Txhab caj qaum rau tej caj pas no tseem zoo li maum xwb na. Saib seb peb cov phooj ywg nyiam nyuj lawm sib cog saib lawm, seb nej ho puas pab nyiam lawm, yog pab nyiam no pab tuaj saib thiab txog 30 no seb puas laib nrau li cas peb saib lawm. Tsis tau rau kiag li na. Rau ko taw. Ces yuav tsum ua laub tsawv. Loj siab ntshua. Yim nyob qhov no, ib do ib xib txog ntua pem no. Saib seb muaj tsawg do npua na. Ib, ob, peb, plaub do, plaub do ib xib duav. Ntev zog kuv tu thiab. Qaum ko tu na no, tseem yuag yuag na yom, tsoom phooj ywg saib na. Tab sis loj siab txij nkaus qab mis ntag na. Ub rog los mus mas 30 xyoo no mas lom zem xwb xwb. Ua si no, ua si no.